Guys, hari ini aku mau unboxing official merchandise dari The Castle NCT. Ini ada postcard book. Ini foto plus photocard set. Terus yang ini nanti kita unboxing aja satu-satu. Photocardnya. Jadi ini postcard dan bentuknya tuh kayak buku ya guys, jadi dilem gitu. Oke guys, sekian unboxing hari ini. Makasih udah nonton ya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.